Pamiarsa, kasus COVID-19 ring Buleleng sayan tedun ring galah ungkuran. Yadiastun kasus anyar kapanggih sarahina, nanging kakantenang nenten kantos 10 kasus rahina. Parindikan inucap kabaosang olih Sekretaris Gugus Tugas Percepatan dan Penanganan COVID-19 Buleleng Gede Suyasa. Manut Suyasa, ring makatah rahina ungkuran, kasus penyebaran COVID-19 tedun. Punika sida kapanggih sangkaning kedisiplinan krama antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Yadiastun sarahina kasus maweweh, tambis rata-rata wenten langkungan 10 pasien. Suyasa taler maosang, kantos mangkin panglimbakan kasus kantun akehan saking Kecamatan Buleleng. Tios antuk penduduk sane padat, parikrama sane ageng janten ngawinang kasus sayan nincap ring Kecamatan Buleleng. Tetapi ya, kita bersyukuri bahwa setiap ada apa kasus bisa dibantu dengan tingkat kesembuhan yang juga tinggi. Kita sudah lebih dari 90% hari ini ya, tingkat kesembuhan yang ada data di Buleleng. Jadi oleh karena itu, tetap kita berharap bahwa prokes ini dijalankan. Walaupun sudah melandai, tapi kita tidak boleh santai terhadap prokes. Itu saja yang selalu kita inginkan. Dan hasil kerja per September, 7 September kemarin, sampai hari ini menunjukkan hasil yang signifikan. Ya, menurut kami sih signifikan, karena buktinya melandai sampai. Suyasa ngawewehin, rauh mangkin persentase pasien sane kenak ring Kabupaten Buleleng langkungan 90%. Anutin data ring tanggal 12 Oktober, kasus maweweh pitung diri, miwah pasien kenak nem diri. Raris pasien sane kantun karawat 26 diri ring Buleleng, saha 14 diri karawat ring dura Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.